Ngo supak gumtung getokké, sé dosbo duruksutakung, actually nijiloko duksula gumtung getok, mane gari pamala duruksutakung dosbo, বহুত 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 ধন্যবাদ। Yeah, what's up, baby, what's up? 2 ঘণ্টা তো mutar moton to ye. Mane silo, ngo silo ida 2 ঘণ্টা Arunachal to mane giyarung kuna. Long ko lengka ngorokké silo giyarung ku. Arunachal jaga sek de dopo do nang okko mane. Lambé kato. Tuin bí sila mane bondola giyang kuma pela nuai. To ngolukké ida Arunachal gumtung getok duar na ngolukké bal Zubeen ké ekse pordang lenarung bal kato. Kato pordang lenarung Zubeen ké pordang. Bal. Zubeen ké. Bal projector bal lambé lo tang mane. Katok to kopi. Zubeen Miss palen to kuma ame koi baba mo. Édé si ko duna lambé. Rajiv Gandhi University. Rajiv Gandhi University. Sa guys, ngolukké Rajiv Gandhi University lo mane dungnan dia dungnan. Gisang kita bola no. Gisang kemara. Dugian tolok dugian no kira tani ya bukato. Bye bye, appíng kolopé.